Hatani dewata nagadi tutbuk jamita sadarion ima takningotan di hananaik nitu hatta Yesus Kristus sibaluai ima sian barita nauli sinurak ni si Lukas mamuka mai di Lukas 24 ayat 44 sahat roh di ayat 50 songonon ma didok disi kapahutihut ma di bagasan rohat tadi. Jadi ninai bana ma madok nasida on ma aka kataku nahu hatahon tuhamu ujurat dot yau dot hamu ikon jupang do salut na natak surat taringot tuau dipatik nisi Musa diaka panutangi nang di buku pesalmen. Jadi dibukai marohan nasida asa dia tusi natak surati dungi nin nama madok nasida songonido tak surat tian manaon napaksuk Kristusi jalahehe sian namate diari patoluhon jala baritanon ma marhite-hite goakna kamu baon ni roha mangalap hasesan ni dosa tusude akka bangso mamuka sian huta Yerusalem hamudo maka tidak kocak jala surakku ma songgok tuhamu na pinakbagaraga ni damang alai mian mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagogoon nasian gijang. Jadi ditogion ibana manasida huar tukan Betania dungi di pahet bang matangan na mamasu-masu nasida. Jadi di mamasu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala takhidat tugijang dungi di sobba nasida ma ibana jala mula tuhuta Jerusalem matlas di roha situtu. Jadi toktong manasida dijoroi mamuji-muji debata ido sahatna. Pahala soddo sadarion pesta nabalga di pakuriota na ginuaranna pesta pakningotan di hananaik ni Tuhan Yesus dung hehe Tuhan Yesus sian kamatean dapat mamuse obasna manaik tu banu gijang di hata hapaksiaon ponggol paduahon tahatidak kodo au persea di Yesus Kristus dot udutna nama naik tusuk go lahundul siamun dewata Jahoba amanai pak gogo nasu hatu dosani disimai bana paimamula sogo tutanoon manghumi halak namangulu dohot namate marhite pestaon dipaingot dohita pagoa karena naik ni Tuhan Yesus tubanua gidang ima lao parade inganan diaka naforsea di dewata alani tapi botot tama paboa naso di potibion sambulo niaka naporsiai alai adong do di parade dewata di banua gidang inganan niaka naporsea di ibana. Adong matulu mutiha naagda si piawagta di pesta pakningotan sadarion napak jolo madok mauliate mahita tu debatana parade inganan dihita akan nang malua jala ditobus Yesus Kristus ima Jerusalem naik baru paduahon naing maporsea hita pabuah halak nang pinalua jalan nang ditobus debata martite Yesus Kristus ikon taruli di baga-baga ni debata ima hanguluan nasa leleng na dapat uluhon saleleng di boktigon hita totu rado totta jala ulah notta ima patik ni debata tona dohot uhum ni debata masih haulungan mahita dohot akka dongatta
nang musut tapi nian maholong di tonga-tonga ni keluarga jupang madame di luar lingkungan dot inganan takobasiota siganupari asa toktong di haloron di rata kita lausido patuduhon pat bue ni hapasiota tu di rata cahuba adidok di Jakobus 2 ayat 10 itu haposioni be songonido anggo soadong tangulaon na naung mate do hadirion na hamuak kamang do hamuak kainang na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus si baluai seadong do rahita ubege panidangion nama dok na taksoh doi manang kebetulan alai malu ama johita sian na taksoh manang dang alai songon na persehita taha perseh itu na persehai mattangiang dewata mangalusi tangyak dahi ima parhitean ni dewata mangajari hita mangatusi akka pambahenan di ngolut tahun nama kelabatan boy itu dirohatta akan nama sari ima akan nataksur alai sasitong na dang sobat boy tuaka nang pinotuhon ni dewata lausido nataida siang turpukon di hati dakon pasal menido akasaka ni dewata siang narobi nunga disakapi jala dibuhul dewata lau paluahon jolma sian hamatean ala dosai Yesus Kristus naro tuwat tilion namate jala mulak mangulu di hati patuluhon jala nama naik tusuk go ima rangkaian haluaon na pinatupan di dewata atong dang namasa songoni hati nang dibuhul dewata do saluhutna atong hitape tangyakta natulusi pe dang namasa somoni alai dewata do patongoton jala patongutumuhon saluhutna laos paujukon di bagasan hasitonganna somoni do nang ngulutai dang na somarbikas manang betalasan hal jahatta di tonga-tonga ni pot dibion molojak hitan waeng di pot dibion totu nang disakapi jala pinaoja ni dewata do jala nunga dong sakak ni dewata martite ngulutta mologawe na porsea manang halak Kristen hitan waeng ipe dang na Kristen boti manang kibitulan alai nang pinili ni dewata dohita gabe pak jabat di hanguluani nunga ditodo dewata hian hita gabe anakonna marhite anakna Yesus Kristus namate jala namulak mangulu atong paingot matoktong madok mauliate tu dewata marhite tangiang dohot ngulutai hamuak kamang do hamuak kainang nahinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adorang somanaik Yesus mula tuingananna ima dihabangsa di dewata di surgoi di paingot ibana do akasisianna asabain panidangi di bana tod di parbadia idot pengosonanna bain pakgogo di nasida sadok halak siuton Kristus tak jodo lao makatidakon holong ni dewata nani useonna marhite-hite Yesus tuhatai so manula-ula ni dewata hita ala ni Kristusi ikon sayojak do dirohatta kasitongan nai unang lilu hita mangulahon paksuton nai na maragami marhite ulaon dohot panghobasiot tadi taleon marohatta bayan sar hatanai tod di pakbadi matoktong tapangasahon si podahon nasitong pagir-gir rohatta uduk gede pangului nabuddu dituhani
Sayo lo mahita niajaran nihata ni dewata di bagasan todii asa marsangat goat ni dewata si patola sottai saya tapahibul matohatta molo dipake dewata hita bain nakosona unang susah hita maon tapasok buma dewata marhite todini tuhani patilhon lakatta nang sadok ngulutai Abdul Lobi sian na tapikiri sa tisonom na ngulutta utsariat doi bana didirita asahita ay holongan doi bana tuhita asahita martolong ni roha tu ibana. Amen. Maulia tema ali Tuhan Yesus di pabakit hohami gade sitidangin pasaut ma bagabagam songgopi jala ingani mahami marhite-hite todim asa ditogihon hami tu bagasan nasa hasitongan paluas mahami sadarion mangulu di bagasan lasni roha asa hubari tahon nami guarmu tu akka dongan nami tak puji maho Tuhan rodi saliling nililingna. Amen.